Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 11 akan menjelaskan beberapa informasi yang kami peroleh mengenai konsep dasar dan jenis virus yang berperan dalam terapi gen untuk mata kuliah Biokimia Medis kelas A. Adapun anggota dari kelompok 11 yaitu Nabila Amalia, Karunia Sukma, Aditya Fadil, dan Alfiani Pratiwi. Latar belakang. Terapi gen dapat didefinisikan secara luas sebagai transfer materi genetik untuk menyembuhkan penyakit atau setidaknya untuk meningkatkan status klinis pasien. Salah satu konsep dasar dari terapi gen adalah untuk mengubah virus ke dalam angkutan genetik yang akan memberikan gen yang diinginkan ke dalam sel target. Pada awalnya, terapi gen diciptakan untuk mengobati penyakit keturunan atau genetik yang terjadi karena mutase pada satu gen. Penggunaan terapi gen pada penyakit tersebut dilakukan dengan memasukkan gen normal yang spesifik ke dalam sel yang memiliki gen mutan. Terapi gen kemudian berkembang untuk mengobati penyakit yang terjadi karena mutasi di banyak gen seperti kanker. Pengertian gen. Gen merupakan faktor turunan tersimpan di dalam kromosom, yaitu di dalam manik-manik yang disebut dengan kromomer atau nukleosom, dari kromosom yang mengandung satuan informasi genetik dan mengatur sifat-sifat menurun tertentu memenuhi lokus suatu kromosom. Kromosom terbagi menjadi dua macam, yaitu kromosom kelamin atau gonosom dan kromosom tubuh atau autosom. Setiap kromosom mengandung banyak gen. Gen terdiri dari DNA, yaitu satuan informasi dalam makhluk hidup, tersusun dari 4 kode asam amino, yaitu guanin, timin, adenin, dan sitosin, dan dihubungkan dengan rantai karbon. Berikut merupakan struktur dari 4 kode asam amino, yaitu adenin, timin, sitosin, dan guanin. Gen memiliki sifat-sifat antara lain: pertama, dapat menduplikasi diri menjadi dua bentuk yang sama persis. Kedua, mengandung informasi genetik. Dan yang ketiga, merupakan zarah tersendiri yang menempati lokus tertentu dalam kromosom. Hi, I'm Jean, and I'm here to help you understand what gene therapy is. But first, we need to learn about genes. Genes are the blueprint or instruction manual of all living things and can be found in each and every one of your cells. Using this blueprint, cells are able to get to work. Genes affect everything from the color and texture of your hair, to your height, to how your body metabolizes protein in the food you eat. Genes are made from your DNA and carry your genetic information. Sometimes there is a change, also known as a mutation in the gene from the original copy. This mutation or defect in the gene causes it not to work properly. Mutations can come from biochemical processes within the cell, something outside of the cell, or what we inherit from our parents. Genes that aren't working properly can have serious consequences. Scientists are working to find ways to solve this problem. They can replace, add, or turn on or off genes to tackle many health issues. PKU is caused by a mutation in the PAH gene. Because of this mutation, people with PKU cannot metabolize the amino acid phenylalanine, or as we call it, Phe. Phe comes from protein in our diet and has many important jobs, including helping our brain function normally. If the body cannot properly process Phe, the Phe builds up and acts like a poison that can cause a number of brain problems, including PKU fog. In gene therapy, scientists can repair a defective gene, add a new gene to fix the problem, or even turn off a problem gene. For PKU, scientists are working on introducing a brand new PAH gene. The PAH gene is made outside the body in a lab, and then it's transferred into the body to replace the mutated PAH gene. This new PAH gene will tell the cells to make the protein that will process Phe and help protect the brain. But to get into the cell, the new gene needs to first hitch a ride. Scientists use viruses. These viruses are called vectors, which are like little delivery trucks to get the repaired gene into your body. But don't worry, scientists make a virus safe by removing all the stuff that can make you sick. Then the delivery truck, also known as vector, carries the repaired gene into the cell. Once the gene moves into its new home, your body will be able to start making PAH enzymes that do what they're supposed to, process the Phe and protein, and keep your brain healthy.
Gene therapy is full of possibilities. The National PKU Alliance is working with researchers and scientists around the world to bring us closer to a reality where PKU can be treated without a restrictive diet. Konsep dasar terapi gen. Terapi gen adalah teknik untuk mengkoreksi gen-gen yang cacat yang bertanggung jawab terhadap suatu penyakit. Pengobatan atau pencegahan penyakit melalui terapi gen dilakukan dengan transfer bahan genetik ke tubuh pasien. Terapi ini berkembang dengan pesat sejak clinical trial pada tahun 1990. Pendekatan terapi gen yang berkembang adalah dengan menambahkan gen normal ke dalam sel yang mengalami ketidaknormalan, mengganti gen abnormal dengan gen normal yang dengan melakukan rekombinasi homolog, mereparasi gen abnormal dengan cara mutasi balik selektif sehingga akan mengembalikan fungsi normal gen tersebut dan mengendalikan regulasi ekspresi gen abnormal tersebut. Dalam terapi gen ini diperlukan satu molekul yang berfungsi sebagai karir disebut dengan vektor. Vektor inilah yang membawa gen maupun DNA yang normal ke sel target pasien. Dan yang biasa dipakai sebagai vektor adalah virus yang telah diubah secara genetik. Perkembangan yang terkini adalah mencegah diekspresikannya gen-gen yang abnormal atau dikenal dengan istilah gen silencing. Untuk tujuan gen silencing, penggunaan RNA jika dibandingkan dengan DNA lebih dimungkinkan sehingga dikenal dengan RNA terapeutik. Terapi gen mereparasi mRNA daripada mengganti gen yang cacat dengan menggunakan mekanisme regulasi sel itu sendiri, sehingga efek samping yang merugikan lebih dapat ditekan. Penghambatan proses ekspresi gen dilakukan pada tahap translasi, yaitu dengan mengganggu proses translasi tersebut pada molekul mRNA. Molekul RNA yang akan ditranslasi mempunyai urutan di bagian hulu sebagai tempat pengenalan bagi ribosom dalam proses sintesis protein. Ribosom sebagai mesin pensintesis dua polipeptida yang kemudian dimodifikasi lebih lanjut menjadi protein. Manipulasi pada tahap translasi mRNA bertujuan untuk mengatasi suatu penyakit genetis yang dikenal dengan istilah antises RNA, small interfering RNA, atau disebut pula RNA interference. Terapi menggunakan siRNA memiliki permasalahan dalam hal stabilitas dan sistem penghantaran ke dalam sel. Dua teknik sistem penghantaran siRNA yaitu secara langsung melakukan introduksi siRNA sintetik dan introduksi suatu plasmid atau virus yang menyandi urutan gen yang akan memproduksi siRNA yang sesuai. Kendala dalam terapi ini yaitu mudahnya siRNA terdegradasi ketika masuk ke dalam tubuh. Jenis virus yang berperan dalam terapi gen. Yang pertama ada retrovirus. Retrovirus adalah keliru satu kelompok virus yang terdiri dari satu benang tunggal RNA, bukannya DNA. Setelah menginfeksi sel, virus tersebut akan membentuk replikasi DNA dari RNA-nya dengan menggunakan enzim reverse transcriptase. Retrovirus ini dapat membuat rantai ganda DNA dari genomnya dan disatukan dengan kromosom sel inangnya, contohnya adalah HIV. When a retrovirus infects a host cell, the viral RNA genome is released into the cytoplasm where the viral enzyme, reverse transcriptase, copies the viral RNA into single-stranded DNA. The viral RNA degrades, and reverse transcriptase synthesizes the complementary second DNA strand. The double-stranded viral DNA enters the nucleus where it integrates into the host cell's DNA genome using the viral enzyme integrase. The integrated viral DNA is called a provirus. Yang kedua ada adeno-associated virus. Virusnya kecil, mempunyai single-stranded DNA, dan dapat memasukkan material genetik di tempat spesifik pada kromosom 19. Many human diseases are caused by defective genes and improper protein functioning. Genes within our DNA provide the blueprint for the production of proteins. Specific gene defects or mutations can result in reduced or inability to produce a functional protein or production of a protein with altered function.
Gene transfer using carriers called adeno-associated viruses, or AAVs, can target specific cells to correct disease-causing improper protein function. Once inside the target cell, the carrier can provide copies of a gene that corrects the defective or missing protein function. To achieve this, AAV genetic material is replaced with a therapeutic gene to restore natural function of the disrupted proteins. A protein shell, called a capsid, encases the genetic material and helps target delivery to certain cells. Once within the target cells, the capsid is shed inside the nucleus to release its genetic material. The genetic material does not integrate into the cell's own DNA, but instead forms an episome. Episomes are not passed on to future generations of cells, thereby ensuring that the effect of the gene transfer is not passed on. Using the body's natural machinery, this allows stable and long-term production of the therapeutic molecule. AAV-based delivery systems can be administered by intravenous drip or direct injection to target tissues. AAVs are ideal carriers for gene transfer as they do not cause disease and are capable of affecting both dividing and non-dividing cells. The different components of AAV-based gene transfer can be switched to address different therapeutic targets and diseases. And several studies and clinical trials have indicated that there is activity in different disease models. Gene transfer offers the potential of long-term and potentially curative benefit to patients with genetic or acquired diseases by correcting defective or missing protein function through a single administration. uniQure is committed to developing innovative and cost-effective single-treatment gene therapies with potentially curative results. Yang ketiga ada adenovirus. Adenovirus merupakan virus DNA yang sering ditemukan pada binatang dan manusia, baik pada orang dewasa dan anak-anak. Namun, infeksi virus ini lebih sering terjadi pada anak-anak. Golongan virus dengan rantai DNA gandanya dapat menyebabkan infeksi pada saluran pernafasan, saluran pencernaan, dan menimbulkan kematian. Contohnya adalah virus influenza. So, how do adenovirus-based vaccines work? This type of vaccine takes the part of the virus RNA that is responsible for reproducing the spike proteins. Then it makes it more stable by attaching it to some DNA from a sample virus that doesn't affect humans. The adenovirus is then injected into us and it is engulfed by the human cell. It then makes its way to the cell nucleus and the DNA enters it. Once inside, the DNA produces mRNA, which reproduces the only thing it can, spike proteins. When the cell dies naturally, the spike proteins are found by the immune system and it begins to build the manufacturing process for new antibodies. So, if and when a real COVID-19 virus is found, our immune system can immediately produce loads of antibodies and kill it before it reproduces. Yang keempat ada herpes simplex. Virus ini mempunyai rantai ganda DNA yang menginfeksi sebagian dari sel seperti sel neuron. Adapun beberapa kesimpulan yang bisa kita tarik dari penjelasan sebelumnya. Untuk poin pertama, terapi gen adalah teknik untuk mengkoreksi gen-gen yang cacat yang bertanggung jawab terhadap suatu penyakit. Pengobatan atau pencegahan penyakit melalui terapi gen dilakukan dengan transfer bahan genetik ke tubuh pasien. Terapi ini berkembang dengan pesat sejak clinical trial pada tahun 1990. Yang poin kedua, beberapa jenis virus yang dapat digunakan dalam terapi gen diantaranya retrovirus, adenovirus, adeno-associated virus,
dan herpes simplex. Adapun beberapa referensi yang kita gunakan. Sekian informasi yang bisa kami sampaikan. Semoga bermanfaat.